Nyob zoo cov niam cov txiv cov viv ncaus sawv daws. Zoo siab kuv rov qab los mus tham ib zaj neej neeg los mus pub rau peb sawv daws mloog. Tus niam tsev no nws kuj hais rau kuv tias kom kuv los mus muab nws zaj neej neeg chim chim nws siab ntawm no coj los mus piav pub rau peb sawv daws los mus nrog nws mloog ua ke. Yog li ntawd nej cov ua niam ua txiv ua viv ua ncaus sawv daws, nej nrog kuv es peb los mus mloog tus me niam tsev ntawm no lub me neej seb nws yuav mus xaus zoo li cas. Tus niam tsev no nws hais rau kuv tias, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais. Kuv yog ib tug neeg nyiam nyob ntsiag to, tsis nyiam kev lom zem. Nyob rau lub sij hawm los yog ua ntej thaum kuv yuav los mus paub kuv tus txiv, kuv lub hnub yug twb muaj li 18 xyoo, ho kuv tus txiv lub hnub yug ces twb muaj li 29 xyoos. Yog li ntawd wb txawm los mus sib paub, wb yeej yog ib khub hluas nkauj hluas nraug, niam los kuj laus txiv los kuj laus lawm thiab. Ces wb txawm los mus sib paub nyob rau thaum wb lub hnub yug twb muaj 18 xyoo thiab 29 xyoos. Ces wb txawm los mus sib paub nyob rau muaj ib hnub, kuv mus yuav ib qho khoom nyob rau hauv wb lub tsev taj laj. Ces kuv tus hluas nraug ntawd txawm tuaj yuav ib qho khoom nyob rau hauv thiab. Ces wb txawm tuaj mus sib phoom ua rau kuv qhov khoom ntawd poob. Ces kuv tus hluas nraug ntawd txawm hais rau kuv tias, thov txim los yog kuv puas tau muaj hluas nraug, kuv lub tsev nyob qhov twg. Kuv thiaj li teb rau kuv tus hluas nraug ntawd tias, kuv lub tsev nyob tid, kuv tsis tau muaj hluas nraug. Kuv tus hluas nraug ntawd thiaj hais rau kuv tias, yog li ntawd koj puas kam coj kuv mus saib nej lub tsev ib chim tsaus ntuj kuv thiaj li pom qab los mus nrog koj nyob ib pliag tus muam. Kuv thiaj li hais rau nws tias, tau kawg los mas, yog hais tias koj tsis txaj muag nruab hnub nrig no nrog kuv ua ke los tau kawg. Ces wb txawm los mus saib peb lub tsev, kuv txawm coj nws los mus. Thaum lub sij hawm los mus txog rau tim peb lub tsev ces kuv hais rau nws tias, peb lub tsev ces yog lub no xwb, es koj nyob qhov twg tuaj, wb los los kuv txaj txaj muag kuv tsis tau noog koj, ces kuv zoo nkaus kuv tsis tau pom koj dua ib zaug li thiab. Ces kuv tus hluas nraug ntawd txawm teb rau kuv tias, kuv lub zos kuj nyob tsis deb ntawm nej lub zos no, nyob tom ntej zog tod xwb ne, tab sis kuv cov kwv tij lawv twb nyob ze ze ntawm nej lub tsev no, kuv yeej tuaj tuaj saib lawv tab sis mas ua li cas wb tsis tau los mus sib pom sib ntsib xwb. Thaum lub sij hawm kuv coj los mus saib peb lub tsev qhia tag li no rau kuv tus hluas nraug ntawd, ces nws txawm hais rau kuv tias nws rov qab los mus tsev lawm. Ces kuv hais tias ua li ntawd. Ces nws los mus tsev ces noj hmo tag tsaus ntuj nws txawm tuaj nrog kuv nyob. Nws tuaj nrog kuv nyob ces wb yeej yog sib tham tau los lom zem kawg thiab. Nws nrog kuv nyob mus txog ntua rau 10 moos tsaus ntuj ces nws txawm hais rau kuv tias kom muab kuv tus npawb xov tooj los yog lej xov tooj ntawd rau nws, es nws thiaj li tau hu tuaj nrog kuv tham ua si. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias tau kawg los mas, niag npawb xov tooj xwb kuv yeej kam kawg thiab yeej tsis ua li cas, koj nyob ntawm ko tos es kuv mam li mus sau rau ib daim ntawv rau koj. Koj tsis nqa xov tooj tuaj los? Kuv tus hluas nraug ntawd txawm teb rau kuv tias kuv tsis nco qab nqa lawm. Kuv thiaj txawm mus muab tau ib qho niag ntawv thiab xaum los mus sau tau kuv niag npawb xov tooj rau kuv tus hluas nraug ntawd. Ces nws txawm los mus tsev lawm. Txij ntawd los ces nws yeej yog hu xov tooj tuaj mus tham kuv los yog wb yeej yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug sib tham los mus zoo zoo kawg thiab. Ces nws los yeej yog thawj thawj tug txiv neej kuv los mus ntsib nyob rau tiam no hauv kuv lub neej los mus txawj hais lus thiab hlub kuv kawg. Kuv thiaj xav tias zaum no ntshe yog kuv txoj hmoo daim ntawv los txog lawm, Es kuv niam muaj muaj hmoo, kuv niam thiab kuv txiv peb kuj yog ib tsev neeg txom nyem thiab. Es zaum no kuv niam los mus ntsib rau kuv tus txiv no, lawv kuj txom nyem thiab, tab sis nws niam yog ib tug neeg txawj los mus hais lus. Tag npaum no yog kuv yuav tau nws sim me neej no, zaum no ntshe tej tug no thiaj yog yus tus es cas yuav mus txawj hais lus thiab hlub yus npaum no. Yog hais tias yus muaj txoj hmoo mus yuav tau, ntshe yus lub neej yuav tshav ntuj, ntshe yus yeej tsis nrog luag muaj kev nyuaj siab niaj hnub quaj pom muag nti. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv niam muab xav los mus zoo zoo tag siab li no. Txij thaum wb sib paub los mus tsis ntev tau peb lub hlis ntawd, wb yeej yog ib nkawm hluas nkauj hluas nraug los mus sib tham thiab nyob ua ke ua ntu zus. Nws hais rau kuv tias kom wb los mus sib yuav. Ces kuv txawm teb rau nws tias tej zaum cia kom wb sib paub ntev zog tso wb mam los mus sib yuav. Ces nws thiaj teb rau kuv tias ua li ntawd los tau kawg. Nws yog ib tug txiv neej txij ntua li thaum wb sib pom los mus nws nyiam thiab hlub kuv tshaj plaws, ntshaw kuv tshaj plaws. Sim me neej no txij ntua li wb sib paub los mus ces ib tug me txiv neej twb los mus txav tsis tau ze kuv. Yog nws tuaj nrog kuv nyob lawm ces kuv tej me hluas nraug tuaj tham kuv los nws yeej yuav nyob kom kuv tej me hluas nraug mus tsev tag, es twb zov kuv los mus pw tsaug zog lawm nws yeej nyob nraum zoov nws mam li mus tsev. Nws nim yog ib tug txiv neej los mus khib kuv thiab hlub kuv tshaj plaws. Txawm hais tias ib tug neeg yuav hais lus ze kuv xwb los twb tsis pub. Kuv thiaj xav tias tej zaum nws yuav hlub kuv tiag ua hluas nkauj hluas nraug, nws kuj tsis tau cem kuv thiab, tab sis nws niam yog coj lub siab zoo zoo rau kuv thiab yeej yog hlub hlub kuv, ces tej zaum kuv yuav tau ces yuav zoo tiag. Tab sis nim yog kuv txoj kev xav xwb, twb tsis yog li tej me uas kuv xav ntawd. Thaum wb los mus sib paub tau peb lub hlis txwm nkaus ces nws taij wb los mus sib yuav. Ces kuv txawm hais rau nws tias kom txhob rawm maj, cia kom wb sib paub ntev zog tso. Ces nws thiaj li hais rau kuv tias ua li ntawd los ua li ntawd. Ces los mus txog kiag rau thaum wb sib paub tau peb lub hlis txwm nkaus es lub hlis thib plaub xwb ces wb txawm los mus sib yuav. Wb txawm los mus sib yuav tau kiag los nyob ua ke. Wb niam los ua lub neej thaum wb ua nkauj ua nraug, nws niam hais rau kuv tias sim me neej no yog hais tias tau kuv nyob rau tiam no, yog tseem muaj nws nyob rau lub ntiaj teb no, kuv lub me kua muag nws yuav tsis pub poob, yuav tsis muaj ib hnub es nws mus tham dua ib tug es tseg kuv noj hno ntxhua kua muag, thiab kuv yog txom nyem txij nkawm. Nws niam yog ib tug txiv neej los mus hais lus zoo tshaj plaws rau kuv nyob rau lub qab ntuj no. Tab sis ib tsoom me niam tsev los yog viv ncaus, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb niag nplaig tsis muaj pob txha, xav hais li cas los hais tau. Yog li ntawd kuv niam xav tias ntshe nws yuav hlub hlub kuv tiag li nws tej me lus es nws hais kuv ntawd. Ces wb thiaj txawm los mus sib yuav kiag rau thaum lub hli wb los mus sib paub es lub hli thib plaub ntawd xwb. Ces wb txawm los sib yuav tau ib lub xyoos ntau. Lawv los kuj yog ib tsev neeg txom nyem tsis tsawg thiab kuv tus txiv ntawd. Ces wb yeej los mus ua liaj ua teb khwv nyiaj khwv txiaj, qab roob hauv roob los zoo nkaus wb yeej muaj txoj kev kaj siab, tsis nco qab nyuaj siab li cas thiab. Txij ntua li thaum wb sib yuav tau ob xyoos ntau, ces wb txawm los mus muaj ib tug me nyuam, yog ib tug me nyuam tub. Ces kuv tus txiv ntawd txawm los mus hais rau kuv tias, wb niam khwv khwv nyiaj txog tav no los cas zoo nkaus yeej tsis muaj nyiaj li thiab. Yog li ntawd koj kam no kuv yuav mus ncig ua si nyob rau yav qaum teb pem. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv tias kuv kam kawg thiab tau kawg los mas. Txij ntua li thaum kuv los nrog kuv tus txiv nyob es los yuav kuv tus txiv, ua rau kuv tu tu siab kawg thiab yog yuav muab xav los. Txawm tias tej me kwv tij yuav muaj ib pluag noj los nws yeej tsis coj kuv nrog nws mus. Txawm tias txog peb caug nws mus ncig ua si deb los kuv los mus taij nws tias nws puas kam kuv nrog nws mus. Kuv niam xav xav nrog nws mus ib zaug kom mus pom tej me teb me chaw saib zoo nkauj npaum cas, thiaj li tsim nyog es yus yug los ua neeg ib zaug rau tiam no. Los kuv tus txiv ntawd yeej yog ib tug neeg tsis kam kuv nrog nws mus li. Ces nws txawm rau kuv tias tsis pom qab khwv nyiaj ces cia nws mus nrog lawv mus thaij duab. Ces nws txawm mus nyob rau lub sij hawm ntawd wb yeej yog ua lub neej los mus kuj tsis sib ceg pes tsawg thiab. Txij ntua li nws los mus tham tau tus hluas nkauj nyob rau lub zos, kuv xav hais tias tus niam tsev ntawm no nws hais rau kuv tias chim chim nws siab kawg. Yog li ntawd, ces kuv tus txiv ntawd nws yeej tsis kam coj kuv nrog nws mus noj peb caug rau lwm lub zos ib zaug ua ke li. Ces kuv tus txiv ntawd thiaj li txawm mus pom ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos Noom Hej. Tus hluas nkauj no nws yog ib tug hluas nkauj tsis loj tsis siab, ib tug hluas nkauj txawj txiav khaub ncaws. Nws yeej tuaj mus xyaum txiav ris txiav tsho, txiav khaub ncaws nyob rau Phu Xab Vam. Ces tus hluas nkauj ntawm no yog ib tug hluas nkauj lub siab phem phem kawg li. Kuv tus txiv txawm mus mus noj peb caug rau yav pem, ces txawm mus pom nws. Ces nkawd txawm mus ua nkauj ua nraug, ces nkawd txawm mus ua niam txiv los yog ua nkauj nraug tau ib ntus. Thaum lub sij hawm kuv tus txiv hais rau kuv tias nws mus thaij duab los yog mus ncig ua si, kuv taij kom nws coj kuv mus los nws yeej tsis kam li. Ces thaum lub sij hawm nws mus pom tus hluas nkauj no, ces nws mus tham tau tus hluas nkauj no los txog, nws tej me nyiaj nws niam tsis pub rau kuv pom, nws siab phem phem rau kuv li. Ces kuv thiaj xav tias sim me neej no xav hais li cas los niam hais tau. Thaum ub nws yog tus los mus ntshaw kuv tshaj plaws. Sim me neej no yog nws txhob ntshaw ntshaw kuv es nws tsis txhob los mus muab kuv yuav kiag ces ntshe kuv lub niag neej no twb tsis lwj siab. Es cas nws niam ntshaw kuv tshaj plaws nyob rau hauv wb lub neej wb txoj kev los mus sib tham. Yeej yog zov kuv ces zov npaum nkaus li dab tsi xwb. Tsis paub hais tias nws yuav muaj vaj muaj tsev li tuaj zov kuv heev tshaj plaws, niam ntshaw kuv tshaj plaws li. Es kuv thiaj xav tias yog heev npaum no lawm ces yuav tau ces yus lub me neej ntshe nws yuav yog ib lub me neej nyob los mus kaj siab lug. Es kuv niam los mus yuav tau nws tsis tau pes tsawg xyoo es nws niam los mus pom tus hluas nkauj nyob rau sab pem es niam los mus siab phem tag npaum no. Tus hluas nkauj ntawm no nkawd txawm los mus sib tham ces nkawd los mus sib paub. Nws niam yog ib tug hluas nkauj los mus hais lus zoo zoo tag siab rau kuv tus txiv thiab. Lub sij hawm thaum kuv tus txiv los txog hauv tsev ces nyiaj txiag yeej tsis pub kuv pom, los ua lub siab phem tshaj plaws rau kuv li. Kuv thiaj xav tias yog kuv tus txiv kuv yeej los mus mob siab thiab khib los mus quaj poob lub kua muag. Nws niam hais rau kuv tias yog yuav tau kuv ces yuav tsis pub kuv lub kua muag poob. Tab sis peb ua neeg nyob xav hais li cas los yeej hais tau, xav ua li cas los yeej ua tau. Kuv lub me kua muag niam los mus poob, kuv mus kwv dej los niam mus dhau qhov chaw kwv dej twb tsis nco hais tias txog qhov chaw los mus ev dej haus kwv dej haus ntawd. Kuv niam ua lub neej los mus lwj lwj siab kawg li, chim chim kuv lub siab. Nyob ib hnub niam ntev li ob peb xyoos, ib hmo kuv niam tsis tuaj ib tug dab ntub tib pliag ntshis txawm siv kaj ntug, vim yog kuv txoj me kev xav los mus ntau ntau kawg li. Es kuv tus txiv no niam los mus tham tau tus hluas nkauj nyob rau sab pem. Kuv niam hais rau nws tias txog peb caug lawm ces kom nws coj kuv es nrog nws mus ua si ib zaug, vim tias txij thaum wb sib yuav los no wb lam yog ib nkawm niam txiv xwb, tab sis yeej tsis tau muaj ib zaug nws yuav coj kuv nrog nws mus qhov twg li. Nws niam hais rau kuv tias tsis muaj neeg zov tsev los yog tsis muaj neeg nyob hauv tsev thiab ces kom kuv nyob zov tsev es cia nws mus xwb. Es kuv niam xav tias yog nws mus nrog lawv noj peb caug los yog saib Hmoob pov pob zoo li nws hais. Tab sis thaum lub sij hawm nws mus txog pem nws tsis kam coj kuv. Nws niam mus coj kiag nws tus hluas nkauj txaj txaj txiav khaub ncaws ntawd, ces nkawd niam mus ua si tsaus ntuj, yam muaj txoj kev sib hlub kev sov siab tshaj plaws. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nws mus ntawd ces kuv yeej paub tias yog nws rov qab mus cuag nws tus me hluas nkauj ntawd lawm xwb. Ces kuv thiaj li los mus chim chim siab pw tsis tswg zog los yog tsis tuaj dab ntub. Kuv thiaj li hu xov tooj mus rau nws. Ces tab tom kuv hu mus ncaj nws tus hluas nkauj thiab nkawd pw ua ke. Ces sim me neej no ib tsoom me viv ncaus, yog cov nej tus txiv tham tham hluas nkauj ua rau nej mob mob siab, ntshe nej niam xav tias tej zaum yeej mob siab tiag, thiab zaj neej neeg ntawm no ces niam chim chim siab. Ho cov tus txiv yeej hlub hlub niam tsis mus muaj dua tus tshiab, thov tsis txhob los mus xav li cas rau kuv thiab. Ces kuv tus txiv nkawd tab tom los mus pw ua ke, ces haj yam ua rau kuv mob siab. Kuv haj yam mob siab ces kuv niam quaj quaj, kuv xav hais tias lub niag neej no yuav muab nrauj los cas koj tsis kam nrauj kuv, es koj niam cia kuv nyob rau ntawd es koj mus ua li ko. Tsis yog hais tias kuv tsis pub koj ua, tab sis yog koj xav ua ces niam muab kuv nrauj kiag, es koj yuav ua li cas los kuv tsis pom thiab kuv tsis yog koj tus poj niam lawm. Ces tsis hnov mob kuv qhov twg lawm ces ntshe koj tsis muaj zog mus ntsib koj tus hluas nkauj los yog mus cuag nws lawm xwb. Es yog koj tseem yuav kuv ces kuv thov koj thiab. Ces koj lub niag siab niam phem luaj es koj niam tsis coj kuv mus, kuv twb taij koj tag npaum no. Koj niam hais rau kuv tias koj mus txog pem ko, koj mus hauj lwm tiag tiag, tab sis ua cas thaum mus txog es yog rov qab mus cuag koj tus hluas nkauj ko xwb. Kuv chim chim siab kawg, kuv thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd tias, li chim chim siab, kuv thiaj li nrog tus hluas nkauj tham. Kuv thiaj hais rau tus viv ncaus ntawd tias kuv yeej tsis cem koj, kuv nrog koj tham zoo zoo xwb, cas koj ho tsis kam nrog kuv tham mas. Nws hais tias zoo nkaus nws txaj txaj muag thiab ntshai ntshai kuv. Kuv hais tias tus me viv ncaus, koj tsis txhob ntshai kuv, kuv nrog koj tham tsis yog cem koj. Kuv yuav nug koj seb yog koj xav rhuav kom kuv tus me txiv wb lub neej los mus sib nrauj sib tso los yog koj xav kom, koj yeej xav tias los yog koj xav tias koj tham tau koj yeej yuav yuav. Tus viv ncaus ntawd nws thiaj teb rau kuv tias kuv yeej yog tham yuav ntag, yog tham ntxias nyiaj ces kuv yeej tsis tham. Kuv thiaj li hais rau nws tias tsuas paub li no, yog koj tham yuav ces txawm yuav, ho yog tias tsis tham yuav ces txhob tham lawm, kuv thov koj thiab tus viv ncaus. Kuv txawm rov qab hais li no rau nws ces nws hais tias nws pom xeeb tham tsis yog tham ntxias nyiaj, nws yeej muaj lub siab los mus tham yuav. Ntshe nws daim ntawv txoj hmoo yeej los ua luag niam yau, es nws thiaj li tau tham luag tej txiv los mus ua luag niam yau li no. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces wb txawm los mus sib tham me ntsis li no. Ces nim ua rau kuv tu tu siab kawg. Ces nyob rau hmo ntawd kuv yeej pw tsis tuaj ib tug dab ntub li. Ces kuv thiaj xav tias sim me neej no, tias kuv tus txiv no yuav yog ib tug siab phem ua luaj. Tag nrho kuv cov me hluas nraug tus no nim yog ib tug txawj hais lus tshaj, tab sis yog kuv tsis paub xwb. Cov neeg txawj txawj hais lus yog cov neeg phem phem, cov neeg tsis txawj hais lus thiaj yog cov neeg zoo. Es cas kuv yuav paub lig tag npaum no? Tsam no ces twb tig tsis tau rov qab lawm. Kuv tus txiv niam los mus tham tau tus hluas nkauj ntawm no, nws los txog tsev ces nws yeej tsis hlub kuv li. Nyiaj txiag los yeej tsis pub kuv pom. Dhau plaws ntawm kuv lub xub ntiag lawm xwb, ces yeej rov qab hu xov tooj mus rau tus hluas nkauj no nrog tus hluas nkauj no tham. Nkawd yeej yog los mus tham xov tooj tas li. Kuv tus txiv lub xov tooj ces yeej yog zais ntsis tsis pub kuv los mus chwv los yog pom ib pliag. Txij thaum nws tsis tau los mus tham tus hluas nkauj no, nws lub xov tooj nws yeej muab rau kuv cia tas mus li xwb. Tab sis thaum nws los mus tham tau tus hluas nkauj txawj txiav khaub ncaws ntawm no lawm ces nws yeej tsis pub lub xov tooj kuv pom li. Ces nkawd yeej yog los mus sib tham los mus ua niam txiv. yeej xav tias lub niag neej no yog nws yuav los kuv yeej tso kev. Wb los mus ua niam txiv ib zaug, nws los mus tham tau tus hluas nkauj ntawm no, nws vwm vwm rau tus hluas nkauj no, nws yuav yuav txawm yuav yuav, yog tsis yuav ces lub neej niam tsis zoo. Los kuv yeej hais rau nws tias koj txiv, sim me neej no yog koj tsis hlub kuv lawm, kuv hais zoo zoo xwb, kuv yog ib tug ntxhais los kuv niam yog ib tug niam tsev, kuv tsis nyiam los mus hais lo lus phem. Yog koj tsis hlub kuv lawm, kuv twb tsis tau hais rau koj tias kuv yuav tsis pub koj yuav ib los. Txij thaum koj los mus tham tus hluas nkauj no tau, kuv yeej hais rau koj tias kom koj txhob ua phem rau kuv, kuv los txhob ua phem rau koj. Yog hais tias koj los mus yuav nws lawm, kuv qhib koj txoj kev pub koj yuav, thiab koj tsis hlub kuv lawm, kuv yuav tsis yuam koj rov qab los hlub kuv. Es koj tso kuv kev kuv mus kuv, ces kuv tso koj kev koj mus koj xwb. Kuv niam yog ib tug niam tsev los mus nyiam zoo zoo. Kuv tsis nyiam kom koj yuav mus ua teeb meem rau kuv, los yog yuav los mus cem kuv ua hnub ua hmo, es niam tsim kuv lub siab lub ntsws mob mob ntsim ntsim rau ntawd. Kuv twb hais rau koj tias yog koj yuav ces kuv yeej cia koj yuav, tab sis koj tso kuv mus xwb thiab. Qhov wb niam los mus sib ceg los tau npaum no lub hli, vim yog koj pheej tsis kam nrauj kuv, koj pheej yuav muab kuv zias cia rau ntawd es yuav nws los, ces kuv ho tsis yeem nyob thiab. Kuv twb tsis yuam koj rov los hlub kuv lawm, es kuv thov koj thiab txhob yuam kuv rov los hlub koj. Peb niam yug los ua neeg nyob ib zaug rau hauv lub ntiaj teb no, yog hais tias yuav los mus sib yuam kev hlub, nim yog ib qho nyuaj nyuaj kawg. Tus neeg twb tsis hlub yus lawm, twb mus pom lwm tus zoo, koj rov qab muab yuam los hlub koj tsis zoo dab tsi lawm. Peb tso nws mus raws li nws txoj kev npau suav. Yog tus neeg twb tsis hlub yus lawm, yus tseem rov qab muab yuam los hlub yus, nws haj yam ntxub yus los yog haj yam tsis xav hlub yus, ua phem rau yus. Thaum nws mus pom tus tshiab, yog hais tias yus tsis hais tus tshiab, yog yus tsis hais nws ces nws hais tias yus yog ib tug niam tsev zoo. Ho yog yus tig kiag los mus hais nws, mob siab khib txog nws ces nws hais tias yus yog ib tug niam tsev phem, dhuav yus, tsis xav pom yus. Es thaum yog hais tias yus tus txiv, peb ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus, thaum yog hais tias peb tus txiv twb los mus pom ib tug tshiab zoo zoo lawm, peb tsis txhob yuam los hlub peb. Txawm peb muaj me tub me nyuam lawm los peb tsis txhob yuam los hlub peb, peb yuav tsum zam nws txoj hau kev rau nws thiab. Vim peb muab ntsuas kiag hais tias yog ua li lub neej no peb mus pom lwm tus txiv neej zoo, peb yeej tsis yeem rov qab los nrog nws nyob, es nws pheej muab peb yuam, peb lub siab lub ntsws lub cev tsis nyob ntawm nws lawm. Peb lub siab lub ntsws lub cev yeej mus nrog rau lwm tus txiv neej sab tod nyob lawm xwb thiab. Txoj niag kev yuav los mus sib yuam kev hlub los yog kev ua txij ua nkawm es yuav los mus sib quab yuam no, kuv thov peb ib tsoom viv ncaus sib nkag siab los yog tsis txhob mus yuam thiab. Kuv tsis paub hais tias lwm tus niam tsev zoo li cas, tab sis nyob li kuv, kuv yuav tsis yuam li. Yog hais tias thaum lub sij hawm nws twb mus pom tus tshiab zoo lawm, kuv tso nws txoj kev, nws tso kuv txoj kev xwb, txawm muaj me tub me nyuam lawm los tsis ua li cas. Vim yog tus neeg twb tsis hlub koj, koj tseem mus muab yuam los hlub koj thiab haj yam tsis zoo. Es kuv niam xav li no xwb, ces kuv niam hais rau nws tias yog nws yuav los kav tsij yuav. Nws niam ua rau kuv kho kho siab kawg. Nws niam tham xyoo no ces ib xyoos puag ncig rov qab los txog rau lub sij hawm no, los niam ua rau kuv kho kho siab, noj tsis qab pw tsis tswg. Es yog hais tias koj xav yuav dhau lawm ces koj kav tsij yuav. Tus hluas nkauj ntawd nim yog ib tug neeg txawj txiav khaub ncaws. Nws tuaj mus xyaum txiav ris txiav tsho ces nws niam txiav tau zoo zoo kawg thiab. Thaum lub sij hawm kuv tus txiv niam mus tham tham tus hluas nkauj ntawd ces txawm muab tau ib qho nyiaj coj los mus rau tus hluas nkauj ntawd ntiav lawv kawm khaub ncaws los mus txiav kom nws txawj. Kuv niam hais rau kuv tus txiv tias yog koj ntshaw ib tug niam tsev los mus txawj txiav khaub ncaws es cas koj ho tsis muab nyiaj rau kuv los mus ntiav kom lawv qhia kuv kom kuv txawj. Es koj ho xum muab nyiaj los mus ntiav koj tej me hluas nkauj mus txiav khaub ncaws kawm kom txawj. Es cas koj niam yog ib tug txiv los mus siab phem tshaj plaws, yav thaum ub koj yog tus ntshaw kuv tshaj plaws nyob rau hauv wb lub neej. Hais ncaj hais tias kuv yeej tsis ntshaw koj li koj ntshaw kuv, es cas nim no koj yuav mus siab phem ua luaj. Txawm kuv tsis ntshaw koj li koj ntshaw kuv los kuv los yuav koj lawm. Kuv nim sau siab sau ntsws los hlub koj los nrog koj nyob, es cas nim no koj lub niag siab ntawm koj yuav phem ua luaj. Koj niam nyiag tej nyiaj coj mus rau koj tus hluas nkauj ntawd, ntiav lawv txiav khaub ncaws los koj niam tsis pub kuv paub, es cas koj lub niag siab niam phem ua luaj. Es sim me neej no cas kuv niam chim tag npaum no. Ib tsoom me viv ncaus los yog niam tsev txhua leej txhua tus, chim chim kuv lub siab kuv thiaj li muab tham coj los pub rau peb sawv daws mloog. Es txawm hais tias kuv hais tau qhov twg nej tsis nyiam thiab tsis yog lawm los thov nej zam lub txim pub thiab. Yog li ntawd peb niam los mus mloog tus me niam tsev ntawm no txoj me kev chim siab thiab txoj me kev mob siab. Kuv niam pab nws mob siab kawg thiab vim hais tias nws yeej yog ib tug niam tsev coj tau zoo kawg tab sis yog li ntawd peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom viv ncaus sawv daws, txawm hais tias kuv hais tus me viv ncaus ntawm no lub me neej los mus es qhov twg tsis zoo los nej ho sau ntawv rau kuv paub thiab. Tus me viv ncaus ntawm no lub neej nws yog ib lub neej chim chim siab, es nws niam los mus muab nws lub me neej coj los mus tham rau peb mloog. Nws lub me neej niaj hnub nim no nws ua lub neej nyob los mus dej txiag paug siab. Thaum ub yus tseem yau yus niam hnov tej laus tias lo lus dej txiag paug siab yog li cas, es nim no yus niam los mus muaj neej, yus tus txiv niam los mus tham hluas nkauj ua lub siab phem lim hiam, yuav yuav niam yau li no rau yus pom lawm, es dej txiag niam los paug siab tsis xav sib hlub li tej laus ib txwm los mus piv lus. Yus niam tsis paub hais tias lo lus dej txiag paug siab yog li cas, es nim no yus los ua yus lub neej nyob los mus laus tag, yus tus txiv niam yuav los mus yuav niam yau ib zaug, tham hluas nkauj los mus tsim yus lub siab lub ntsws no, es niam yog tim tib tug me hluas nkauj ntawd xwb, es niam ua rau yus lub me siab lub ntsws, es niam ua rau dej txiag paug siab tsis xav sib hlub lawm tiag. Nws tsis kam nrauj yus ces ho tsis yuav niam yau thiab, es yus yeej lam nyob rau ntawd, tab sis yus lub siab los yeej hlub nws tsis tag li lawm, vim yog yus tu tu siab kawg rau nws li os ib tsoom viv ncaus. Ib tug txiv neej yog nws mus pom lwm tus poj niam zoo, nws yuav yuav ib zaug, es tus poj niam ntawd muab ntsia mus ntsia los ho tsis zoo npaum yus rov qab los hlub yus los dej txiag paug siab li tej laus piv lus lawm, ces yus yeej tsis muaj qhov yuav los mus hlub thiab hmov tshua nws zoo li yav tas los txhawj nws lawm. Vim hais tias nws twb muab yus tua nyoos ib zaug pov tseg, es yus rov qab ciaj los lawm xwb, tsis tsim nyog yus yuav los mus hlub nws tag tag li yav tas los lawm. Sim me neej no ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, peb tsoom viv ncaus los yog tsoom niam tsoom txiv, peb txhua txhua khub niam txiv los yog txij nkawm, peb tsis txhob los mus ua kom dej txiag paug siab li tej laus piv lus. Yog thaum yus ua lub neej nyob yus los mus ua dej txiag paug siab lawm, ua lub neej yeej tsis sov siab qhov twg li. Ib leeg muaj ib txoj kev tu siab, nws tu siab rau yus los yus yeej tu tu siab, chim chim siab rau nws kawg thiab. Es peb ua lub neej nyob yog peb tsis muaj txoj kev sib chim siab tu siab ces thiaj li sov siab xwb. Yus tus txiv niam los mus yuav niam yau ib zaug ua rau yus pom lawm ces yus lub siab yeej tsis los mus hlub nws lawm. Vim hais tias peb ua niam txiv nyob no, thaum zoo yeej zoo, thaum phem yeej phem. Peb tus txiv peb niam yuav muab hlub tag nrho los thaum phem tuaj, peb tus txiv ces yog tus yeeb ncuab maim lej ib hauv peb lub siab ntag. Txawm yog tus tua peb thawj thawj tug ntag, thiab nws yog tus neeg phem tshaj plaws ntawm peb. Es yus tus me txiv yus niam muab hlub thiab los yus txhob muab hlub tag tag, hlub qhia qhia siab rau nws pom nws paub tag nrho. Yog hais tias nws tau tua yus hnub twg lawm ces nws yeej tua yus tuag nthi, nws yeej tsis paub hais tias yus yog nqaij, lub siab tsis yog hlau es yuav txawj mob li. Nws yeej ua yam saib tsis taus yus los yog tsis txuag yus kiag li xwb. Nws niam ua los mus tsis ntshai yus mob, nws xav hais tias nws ua li ntawd yus tsis mob. Tab sis peb ib tsoom me viv ncaus sawv daws, kuv xav hais tias peb cov poj niam nyob rau lub ntiaj teb no tej zaum lub siab tsuas yog ib lub xwb, yeej txawj mob txawj khib txawj chim txawj npau ib yam. Nyob rau lub sij hawm peb tus txiv mus pom lwm tus zoo es yuav yuav, cov tsis mob kuv xav tias ntshe tsis muaj ib leeg nyob rau lub qab ntuj khwb no li es tsis mob. Yog li ntawd kuv ua tsaug ntau rau nej cov niam cov txiv cov viv ncaus sawv daws es nej tseem los nrog kuv mloog zaj niag neej neeg ntawm no thiab. Txawm hais tias kuv hais tau qhov twg nej tsis nyiam los kuv thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab ho sau ntaub sau ntawv qhia rau kuv thiab. Es kuv ua nej tsaug nej tseem los nrog kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab.